Бүгүн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Хоту сир прикладной экология института Дьааҥы улууһугар Киргилээх хайатын анныгар үөскээбит хаспаҕа чинчийэр экспедициятын үлэтин түмүгүн журналистарга билиһиннэрдэ. Бу хаспаҕа аан бастаан 60 сылларга Ян геология үлэһиттэрэ булбуттара, сир хайа барааһына Баатаҕай бөһүөлэгиттэн 7 километрдаах сиргэ бар. Ол иһин экспедиция чилиэннэрэ хаспаҕы Батагайка диэн ааттаатылар. 5 сыл устата Батагайка тэнийэн уһуна 1 километрге тиийэ улааппыт. Учуонайдар хаспах дириҥэ 100 метрға тиийэн тохтообут дииллэр. Экспедицияҕа Великобритания Сассекс университетын профессора Джулиан Мертон кытынна. Кини бу хаспахтан ылыллыбыт сир аналиһын үөрэтии наукаҕа биир сүдү булумньуга тэҥнээҕин бэлиэтиир. Халгыы бу объеги хайдах үөрэтиэх хөбүй диэн буолар. Туох нааманнык биир кэлим научный чинчийини ыытарга. Аан бастаан үбүн хачытын баһыйыахха наада этини, потому что туох буолла ити граҥҥа киистерге ол бэлэмниэххэ наада диэн билигин оны бастакы былаамытаннык.